dayon irogi. Tiya pa nakaibasa dati napadayawan nga surat nga aga po kini Melissa iti Isabela nga napaulwan iti arak ken pangur. Ala nagalas nga combination nito nagbuteng. Arak ken pangur. Adda nga ta makarelate ka dito. Adda nga ta nakapadasen nga iminum ti arak ket na pangur wenno isu ti pimangur. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam a Melissa. Dear Cousin. Sakbay man nga inak ibinglay ti pakasarita kasinyong. Kablawang kay man iti natutudo nga malem. Dita na MRC Studio. Kastameten kadigiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti dito nga programa. Makatawen paylaeng nga nagasawa kami ken ni Anton. Nga ti amok idi kasinyong ket naragsakto ti bangunen miya pamilya. Naragsakto ti panagden nami kasagasawa. Tauray no amok nga mamartek idi ni Anton. Napagbalbaliw kumet. Ta idi nagarem kanyak ni Anton kasinyong impak pakaunak ken kuana. Nga jakto kayat ti makaasawa wenno makanobyo iti kasken kuana. Nga kurang nalaeng ket inaldaw nga uminom kan agbartek. Napobya ak ngamin gaputa mamartek day di amak. Ket nakitak na imatangak a mismo no kasano ti nagbalin nga langen-langen da keninanang. Tunggal mabartek idi day di tatang. Imbes nga ni tatang timangdangran keninanang baliktad met kasinyong. Taninanang idi timangdangdangran ka ni tatang, tunggal kastaon ay tibartek na. Kat gapu iti dayta, nagsinada. Ket ni tatang, intultuloy na't panagbarbartek na, nga binaybayan na kami nga agina, aging nga naidalit iti nakaro asakit ket pimusay. Jak kayat ti maitulad kininanang nga naaddaan iti mamartek nga asawa. Jak kayat met nga tinto anak ko ket maitulad kanyak nga naaddaan iti mamartek ken irresponsable nga ama. Isu nga idi imbagak kini Anton ngano kayat na nga aklunek ti panagayat na kanyak. Nasken nga rod nga balbaliwan na. Wenno ikkaten na nga maminpinsan ti bisyo na. Kahit dito yung man nga irugig ti amin kasinyong no kasano nga nagasawa kami ken no kasano nga naaddaanak iti parikot ken kuana. Ay na, no talaga nga seryoso ka iti idatdaton mo kanyak, Anton. Nasken nga rod nga agbalbaliw ka. Anya. Anya ka diti kayat mo asawen, Melissa. Nagagatak mat. Responsable ak. Kurang nalaangan ti asawa. Adumetan ti urnong ko. When angem ti jak kayat launay ken ka, Anton. Ket data kanayon ka nga uminiinom iti arak. Kadwam digiti barkadam. Isu nga rod ti kunak. Nga kanayon nakaginom iti arak gapu taawa mo't pa iti asawa nga mangiparit kanyak nga uminom. Ti kayat mo sawen? Sakan tula agsardeng no makiasawa ka? Saan lang nga basta makiasawa, Melissa? Sakto lagsardeng wenno idjak ti arak into no maasawa ka. Saan lang nga basta-basta maasawa no di sika dapat ti masawak. Taltal na anak man si Kanton. Agpaiso ti gunak. No ikanaklaeng ti gundaway ko, Melissa nga, paniknik aking ka, nga napudno ti panggap ko, napudno ti gagar ko king ka nga. Ay kit, ibagam laeng. Amin pinsan nga ikatik ti panaginom ko ti arak, no lakid di aklunen nak.
Kasanuak nga mamatikin ka, dinto nga nagrigat ka patyen, ti sao ti mamartek akaskin ka. Kasla itan maangot nga agat chiko ka. Basit lang tinainom ko mat. Nga itinakita ka nga limabas kit, sinurot ka, takayat ka nga makasarita. Kayat ko nga damagan, no kumusta ti idat-daton ko king ka. Kit sinong batak mat? Saan ka di nga nalawag king ka? Nga sakan tula aklonen no makitak nga talaga nga nagbalbaliw kan. Taulitek ti imbagak king ka. Jak to kayat ti makinobyo, nang runa makiasawa, iti mamartek akas king ka. No, kahit mo sawen. No isardeng kun ti aginumi ti arak. Aklonen nak. No isardeng mo. No makitak nga talaga nga naimpapuswan ti panagbalbaliw mo, Anton. Sige. Dahil tangarot ti aramidak. Anya? Manipo dita. Tandaan am ti saok, Melissa. Tapno mapaneknek aking ka nga napudno aking ka. Isardeng kon ti aginom iti arak. Amati aktumot king ka. Agpaiso. Pudno di ko na. Idjakon dagiti barkadak. Ken likli ka kon ti uminom iti arak. Para laking ka, Melissa. Melissa, balasang ko. Nang, nakita na ka, te kasinsin mo itay nga kasarsaritam ka no, dahil nga Anton, iti kalsada. Apay makiininarim ka mo, iti kalsada, anak ko. Saan ka makiininarim iti kalsada, nanang? Limabasak lang, iti pagin-inumanda, kinasarita na. Apay, nobyom ka din dahil nga Anton. Saan, nanang? Agar-aram la kanya. Kat, ada ka di tipanggap mo nga mga klon ti idat-daton na nga ayat king ka. Ay naanak ko, kas makita mo. Kanayon mo nga malabsan nga makiinom iti arak kadagiti kakadwa nagagayim na. Nang, amok ter aramidek, sa anak ba't nga basta-basta nga makinobyo latan, nang runan no amok nga, kas kaday di tatang nga, mamartet, wen anak ko. Narigat ti makiasawa iti kas kaday di tatag mo nga mamartek. Na imatangam met. No kasano ti kinagulo ti pamilya tay ide. Nang runa kada kami nga naganaking ka. Wen nanang, na imatangak no kasano ti kanayon nga panagapapayo. Tunggal makainom ti arak ni tatang. Iso nga, agpanupanunot ka anak ko. No saan nga agbalbaliw dahil nga Anton? Saan mo ko mga aklunan ti ayat nga idat-daton na keng ka? Saan to nanang? Aging ka nga di agbaliw, awan tinamnaman na kanyak. Nasayaat no nalawag ti amin, Melissa anak ko. Ay, kasinsin. Kasinsin. Inaklon mo ka din ni Manong Anton? Ha? Saan pa Apay, nakadamdamagan mo deta, kasinsin Leia. Ay, ti amok no inaklon mo. Apay mo't nadamag mo deta. Ngamin, limabasak itay, iji sigud nga pakin-inuman na. Kat, nakitam nga makin-inumanan iti arak. Deta nga ron ti pagsidaawak kasinsin Melissa. At damat dagiti gagayem na kan sigud nga kainuman ni Manong Anton ni Jai. Angim awan mo't ni Manong Anton nga makisangsangong kadakwada. Anya? Amangan mo na nga nagawi din, tayo mo na nga nabarteken. Saan mo't makasinsin? Tas sinaludsod ko kadakwada. Akit saan ka numot nga nakiinom ni Manong Anton kadakwada? Isong yung pagarup ko kat inaklon mon, tadi ba ko nam kanya kidi, at damot ti remosing nga panagayat mon, para kini Manong Anton, di ka makatagari kasinsin. Amang ano, ada makangag kat maidanon kini Anton, kat mangnamnama. Wen, agpaiso nga, adan marikrik na
nga espesyal para kini Anton. Angim, saan kumit nga mabalin nga aklunan ti panagayat na kanya. No saan nga agbalbaliw. Sa bagay, gusto ti kunam kasinsin Melissa. Ti kasi nga dyan nga minalam, rinabi nga mabartag. Sigurado nga agkonsumisyon kan tulakit di, akanayon. Wen nga rod. Kenjak kayat nga, maipada keninana nga nakaasawa iti mamartek. Iso nga no saan tuman nga agbaliw ni Anton, ay saan kung tupulos nga aklonin ti panagayat na kanya. Angin kas na nagbaliw mo ten, kasinsin. Tadyak ba't nakita nga napan nakiinom? Alakat sapay kumaa. Tapod nung agbalbaliwan ni Anton. No kasta kasinsin. No agbalbaliw ni Manong Anton. Aklonem ti panagayat na. Diyak mo kasinsin. No lakit di mapaniknek nga nagbaliwen. Apay kit din nga saan. Takas ti kunak. Adan ti marikriknak para kenkwana. Ay, nagmayat ti kastan. No talaga nga ipatpatig na kakit, agbalbaliw nga talaga Ay na. No mapagbalbaliw mo ni Manong Anton, kasinsin, ay, nagmayat nga tan. Api nga intugot dito'y taltalon, Anton. Kahit kung ipakita ken ka dati taltalunek. Oh, manipod dito pagtaktag diran ta. Aging nga jay punti kayo jay. Dati duntudok ken ka. Nalawa mo gaya maya ti taltalunem. Uwi na. Sisaklat mang taltalon dito kat api nga impakpakitam kanya. Melissa. Nagagatak ngagtalon. Ngem kasti ko nadan, awan ti serbiti gagat, no awan ti bakat. Kasti ko nakmat king ka Anton, awan ti namnamaim kanyak, no saan ka ngagbalbaliw iti panagin inom mo iti arak. Oh, rinugyak mo tan tinagbaliw. Wen, adan talungal daw nga sa anak nga minumiti arak. May kapatitan. Oh, talaga? Kito na. Saan ka di nga iso ti imbagam kanyak? Ngano, kaya't kung aklunan nak, masapol nga idyak ti arak. Iso nga insarding kon. Baka mat italaan data Saan? Talaga nga ipatpatig ka unay-unay, Melissa. Isang aramidik ti amin, tapno ayatin nakmet. No ikan nakla ti gundaway ko. Kat aklunem ti panagayat ko king ka. Saan kanto nga agkonsumisyon kanya? Kasano nga rod na isublim to ti panaginom mo iti arak. Saan to nga mapasamak data? Ket no ibagak ken ka, nga aramidik tumet ken ka, digiti inararamid ni nanang ko kaday di tatang ko nga mamartek. Natalgad tirik na saan to nga mapasamak dagita. Tano bilang laeng, tagasawatan ton. Saan kun to nga sublian ti arak? Anton? Ipatpatig ka unay-unay, Melissa. Ket no aklunan nak. Nakasagana ka mga ikalay sa king ka iti anyaman nga oras, anyaman nga aldaw. Ti kinagpaiswanan na, Anton. At damotin marikrik na kaayat king ka. Talaga? Ngem, maamakak lang amin.
Anya ti kaamak mo. Amangan no, italaeng data pa nagbalbaliw mo. Kunakmat king ka, ikanak ti gundaway ko nga paneknikak, nga pudno nga nagbalbaliw akon. Gapuken ka, Melissa. Sige, ikang katigundaway mo nga, maipaneknik kanyak, nga talaga nga nagbalbaliw kan. Angem, iti ka nito nga, saan mo nga tumpalin ti karim nga, saan mo nga subyan ti arak. Aramidik ken ka, tinaramid ni nanang, idi kaday di tatang. Anya ka di tinaramid na, basta, sigurado ak nga di mo kayat. Kulakmat ken ka, sigurado ak, nga saan kunto nga subyan ti arak. O sige, aklo nagnaroon ti daddaton mo nga ayat kanyak, Anton. Ay, talaga, Melissa? Mm-mm. Ay, yes, arakupen ka aguray ka. Sakbay nak nga agkan. Adati kondisyon ko, kaya't ko nga ibagaking ka. Ha? Kondisyon? Mm-mm. Nga bayat, nga agayan ayat ta. Bayat nga di ta pinakapagkalaysa. Awan ti mapasamak ka data. Anya? Oh, apay. Iso ka dilaing ti panggap mo kanyag? Saan? Tingin mo sawen? Sa kunto lang magunod ti amin-amin mo? Into no agasawatan? Kasta nga agpaiso ti kahit ko mapasamak, Anton. Bayat nga, agnobyo-nobya tapay laeng. Paliiwan ka pay laeng. No talaga nga nagbalbaliw kan. No talaga nga matakderam day nga panagbalbaliw mo. Matakderam ka talaga. Ken santulad na mapasamak ka data. Sakon tula ito ti amin-amin ko. Ha? Ti kinababaik. Anya? Ti kinabirhen ko. Oh, birhen ka pa'y. Samon tula magunod amin into no makapagkalaysatan. Di agkalaysata ka rudan. Saan pa Nasken nga, paliiwan tapay. Ken pagtutulagan to pa'y dagiti naganak ka data day nga banag. Tikayat ko kumakit. Iti kasidgan nga panahon. Agkalaysatan, Melissa. Madimot agad-agad. Anton? O sige, si kantot may baga. No kaano kami nga mabalin nga dumano ni Jabalayo. Sigurado ka kadi, Melissa, balasan ka. Nga anya nanang? Nga pudno nga nagbalbaliwan ni Anton. Madanagan nga main. Tauray no saan mo nga ipudno kanyak. At dati makaidahan nun kanyak. Ngang, amok, nga inaklon mo ti panagayat ni Anton, Melissa. Ang, adatalik ko king ka. Nga saan mo nga sirken ti may nga banag. Nga amom nga pakaisagbakam. Na imatangam mat no kasanot ti kalbaryo kaday di tatang mo nga mamartag. Nang, ngim adamot ti madamdamag ko nga nagbalbaliwan ni Anton. Nga saan nga makiininom ka dagiti barkada na. Pudno tin nadamag yun nanang. Adandan ni makabulan nga saan nga umininom iti arak ni Anton. Akit nasaya at ano kasta. Nasaya at no pudno day ta anak ko. Tanarigat ti makiasawa iti mamartek akas day di amam. Uy nanang. Kat anya nga ti plan-plano yo. Apura enak nga ni Anton nga mangikalay sa kanyak nanang. Kadi no iso ti pagtungpalan na kat saan yun nga ipaybayag. Basta sigurado kalakit din nga saan nan subyan ti panaginom ti arak. Isumati ko nanang. Kan
Nakita mo't nga talaga nga sincere isuna. Ala ka, nadlaw ko mo, kinaragsak mo kadagiti naglabas nga aldaw. Kat sapay ko taag na nayon deta nga ragsak. Nasaan kanto nga agkonsumisyon, inton agasawa kayon kay ni Anton, anak ko. Sapay ko mananang. No kasta, mabalin ko nga ibagan ken Anton nga, umaydan dumanon kadagiti naganak ken kuana. Malakit. Sige, padanunem idan. Tapag tutulaganan ti panagkalay sayo, anak ko. Naaabalayan lata ti awag ko kan abalayan. Ay, mayat latabo ta, abalayan. Nukasta, pagtutulagan tayo, ti panagkalaysa dagiti anak tayo. Uwan aabalayan. Kat saan nga imay ni abalayan? Ay, ni bakit ka? Saan nga imay, tamasakit. Umanayon nga daak, nga makitulag. Kat si Kamat Anton Baraw. Nanang. Talaga ka di nga nagbalbaliw kan kat saan monton nga subyanan ti panaginom mo iti arak. Uwan nanang. Ti kinagpaiswanan na nanang, nagtulag kami kini Anton, nga saan mo't nga mamaminsan nga paritak nga minum ti arak. Anya? Ti abok man no mamaminsan nga pukawan nan ti panaginom ti arak. Nang nagsarita kami kini Anton nga oray no adalaan ti special nga okasyon wenno adda ti celebraran na ket palubusak nga uminom iti arak ngem nagkarimot isuna nga saan nga nalabos ti panaginom na. Kasta aya sa bagay narigat mo't no mamaminsan nga maikat ti arak iti bagi no nairwaman. Nanang, sana bale, sagpaminsan laeng nga agkidawak ti pamalubos ni Melissa nga uminumak ti arak. No laeng adda ti okasyon nanang, no da espesyal nga celebraran na. Ay ket mayat anyamit ti makunam abalayan. Ay ket dakkel pagyamanak iti anak baw abalayan. Tasipo di agayan ayat dan ket manmanon nga mabartag. Ket nasayaat mo't ko na. Takanayon nga masapa nga sumalog mapanititalon. Ket dakkel ti naitulong ti anak mo iti anak ko. Ay ket nasayaat abalayan. Mala, pagtutulagan ti nga ruden ti kalay sa dagiti dua. Nagawid din dagiti bisita anak ko. Malaksid ka dagiti sa nga ili ni Anton. Agiinom damot pailaan. Ken makiin-inumot ni Anton anak ko. Wen nanang pinalubusak gaputa ti aldaw ti kalay sami. Ket adda celebraran mi. Kasti nagtulagan mi pinalubusak nga minom. Ngem ko na nabasit laang nanang. Sa bagay, nalimpyo mo't pailaan. Wen nanang. Alangarod nanang, mula kayo nga ginana. Tasyakton ti makaammo ka digiti nabatbati pa nga bisita nanang. Malangarod anak ko. Ti amok no di ka pa'y sumarik dito yung siledtal. Lakay. Ah? Ti amok no
Aglimas ka iti arak. Saan? Mabalin ka din nga rod. Bakit? Eh, nakisangwak lang ka digiti sigod nga kakainumak. Kat gabuta pinalubusan nakmat nga minum iti arak. Iti kaaldawan ti kalaysata. Simimsi maklabasit. Good boy nga rod tilakay ko no kasta. Sabi ko mata kanahin nga kasta. Nga samo lang kidawan ti pamalubos ko no adda espesyal nga okasyon ken adda celebraram. Ay, una bakit? Kan may talaga nga sa anak nga iminom ti ado. Ta espesyal deti nga rabii kadata. Damo nga rabii nga agden nata akas agasawa. Ket amum ka di no anya ti mapasamak. Kaday nga damo nga rabii kalpasan ti kalaysa. Ket panagiina na panagturog kalpasan iti makabannog nga panang celebrar ti kasar. Ay, saan bakit? Kung makun ko na nga honeymoon. Adaya kas jay? Opo. Saan mong ibabawi dyan nagtulagan ta? Nakalpasan nga makapagkalaysa ta. Kat ipaay mon kanyak ti amin mo. Adda ba yung baga kakasta, lakay? Oo. Sa anak nga nakainom ti ado, bakit? Tapno malipatag deta nga nalawag unay nga saritaan ta. Nga ita nga rabii, nga honeymoon ta, magunod kon ti kinabirhen mo. Ay, awan ti malagip kong yung bagakas talakay. Kasti ko naksaanak penabartik bakit si kamot. Luklok wen kalaing lakay. Wen, tong palag ti kariking ka. Nga ipaay kon ti amin ko. Itata na kapag kalaysatan. Oh, yes. Isungarod nga, dagusak nga napan naglabar itay. Ay, isumit lang nga, nabanglo ka lakay. Special dito nga rabi bakit? Gaputa, damo nga panagkanaig ta. Talaga ka di nga syakti. Damo nga lalaki iti biyag mo. Kung api nga diskumpiyado ka lakay. No kayat mo, si kaamis mo ti mang panetnet. Ay, mayatak man dahita nga imbagam bakit? Iso nga ikatik nga ruden ti pagananay ko. Tarugyantan. Unay, kasta unay tiragsak ko, bakit? Nangro nagat damo. Damo nga. Damo nga panagpapasta itiragsak. Damo ka dagiti agkaado nga gundaway nga makipaglin na ilo ta. Damo nga makita ti kinapintas ti sukog ti pamagim. Damok nga maamalan tinadumado mga paset ti bagim bakat. Ken kang runaan ti amin. Damo ka nga matagikwa. Damo nga damo nga agmaymaysan dagiti magita. Are you ready, Melissa? Bakit? Ha? Nakunak nga saan pa eh? Anya ti aramida? Ay, madi dapat kat uwin ready akong kulam. Nasakit ka no, Anton lakay. Nasakit la iti damo, bakit? Ang iminton agangay, sa Anton nga nasakit. No di kat nakaganganas. Alang nga Roden, saan mo nga ibaybayag? Lakay, tapno malpasan. Tapno malpasan ti sakit. Kat puro ganas tulaangan. Ay, uwin bakit? Yeah. Wow. Oh, apay. Siyempre, damo manin
Damok nga makita. Kandamok nga maaprusan deti. Kuweba ni Ayat. Alangan rutin. Rugyamon lakay. Kasta unay tatangkan na lakay. Una, sakto la dyan na inom ko nga arak. Aray ko, anay ko. Nasakit? Alay, ininayadak. Anay ko. Talagang nga birhen ka, bakit? Mariknak mo't ti kinailit na. Marigata nakmo't nga mangiyusok. Marigata na nga mangisirek. Ang ime karigatak. Kastigayam ti riknana no. Damo ti babae. Ha? Anda ka di bagbagam? Awan, bakit? Kaling itang kamatan lakay. May mayat sa no biglaag, bakit? Saan nga taga nasaksakit lakay? Diyan mong no ininayadak ko't madimot sumurag. Sige, makamu ka. Sigurado ka itidamo lang nga nasakit. Uwin ko nada mo. Kunada? Ay, damom ka di. Saan mo? Damok itikas king ka nga birhen. Saan na bale? Di ka madanagan. Si kanti maudi nga babae ti biyag ko. Bakit? Si kamat ti umunakan maudi nga lalaki ti biyag ko lakay. Anna! Biniglam nga agbayso. Wayata yung simbrek. Bakit? Simbrek. Apo, kaslada na pisang. Apo, nagsakit na gapgas lakay. Di ka makatagaray. Makamangig dinanang mo. Anay ko. Kayam ka di. Ituloy ko pa. Wan, ituloy mo na. Yan tangay na pisangan, napigisan. Anay ko. Sige. Kasti ko na. Italaga na sakit dahil tatada mo. Inton sumarsaro no, awanan. Awan to timarik namon nga sakit, bakit? Ala, kasabay ko anay ko. Anay, ininayadam na ang Anton. Wan, sorry, bakit? Anay ko. Kasi kayam tirik na no. Damo, nailit. Dita, medyo gumalgalisan. Marik na akong nga datubog na. Anay ko. Medyo mariktakmat ka. Saan nga kas itay ti abgas na. Kat, nyan ti marikrik na. Marik na ako nga. Marik na ako nga ganas na. Paspasak karutan. Urel agar arubos tiling itmon lakay. Nga rin. Ayun gayong bakit? Ito malpasak mangan. Inakto di talo na yun. Ngayon, maladawag to agawid into no rabi Marabyanak to konak kuma. Ha? Apay mo't lakay. Kwa. Berde nga ni pareng Glenn kababayin mo't no jackpot ganti awis na. May mo't nga rod isumot nga rod ti bestman ko edi kasarta. Kat amumot no kasunod kinasingid mi nga pagayam kini Glenn. Kaano lay di naginom ka? Edi kalay sata. Adamo tin talo daw nga napalabas Iso nga rod, sa ita minom ka manen.
Ket sa anak mo't nga makapagkid ha. Birthday nga ron ni paring Glenn. Saan na bale? Takas tinagtulagan ta. Sa aklag kid daw ti pamalubos mo, no adda espesyal nga okasyon, ken no adda ti selebrarak. Alawan nga saan mo unay kaadwan ti uminom tingkaram ti bagim ket ni. Nabayag nga di kay inom ti arak. Baka alisto kang mabarter. Wen bakit? Pagustuak lang ni paring Glenn. Alang nga rod, lakay. Ay, anya ti orasan, matlaing nga di nga lalaki. Abos ta agulaw-ulaw kadaanan ni nagbannog namin ti agmalmalam nga. Dakon bakit? Api nga itakalaing Anton. Nawan mo ti pagurasa ka pa niya di orasan na niya. Ayun ka. Timit ko na king ka nga saan mo unay kaadwen ti uminom? Api nga kasta nga agbasing-basing ka. Di po may... At saka titimakan, bakit? Di mat birthday ni paring Glenn aya? Lipatan nga ron tim na nga ni Jai. Taimpang inyon unam ti iminom ti arak? Asya apay kumuungat ka, bakit? Di ka ako magungungat manuwag lang ba't nga agbartek? Katun ang nagturagan ta nga uminom kang saan ka nga agbartek? Unay kamutan. Ay! Nay! Kita ang matumbakan! Unay kamutan! Anton! Anton, bumangon ka dita! Saan ka maturog dita, swelo? Bumangon ka! Apay mo't nga dadugol ni Anton. Melissa, anak ka. Pinanguur mo ka, day. Saan, nanang? Kaapay nga dadakil adugol iti ulo na. Kasano, gapot barbartek na idirabi Ay na, natumba. Timama ti ulo na yan tilamisaan. Kat day jay, nagdugol. Kat anya ti inaramid mo. Binaybayak baka mo isuna. Naglawag ti tulag mi, naglawag ti mbagaking kwa na, pinalubusak nga uminom gapot a birthday, ti nasingid na pagayam na. Kat, kastaon na ti bartek na nga nagawid nanang. Nga di na pa yan madiretso ti pandagnana. Kat di jay, naipidawil, natumba, ti mama ti ulo na yung tilamisaan. Kat di mo lakinitan anak ko nga nagdugulan, di ka la inarayatan. Maka mo isuna. Gungguna na ananang. Tasaan na nga tinungpal dati nagtulagan mi. Ay na anak ko aya. Ay kat apay nanang. Uri madda kayo idi. No uri no masugsugatan ni tatang no agawid nga nakastaon iti bartek na. Baybayan nyo matsaan ka di. Day di tatang yaw. Day di tatang mo ko nakuma. Rinabi nga mabartek. Kat idilaeng matrabi nga na bartek ni Anton nga asawam. Uri pa'y nanang, masurunak yung kwa na. Ay, padasin na nga, ulitin ti panagbarbartek na, ay na, makaraman kanyak ti pang-ur na dyan nga lalaki. Saan lang nga dugol ti masagrap na, ay naanak ko aya. No anyaman ti na imatangam nga inag-aramid ko kaday di tatang mo. Ay, saan mo ko mga tultuladan? Taday di tatang mo, inaldaw, rinabi nga mabartag. Kun sadot pa'y nga agtrabaho. Ngim ni Anton, makitak mat ti kinagagat na ititalon. Iso nga, anusam ati asawam, awatam, ure, tas sagpaminsan laeng mat nga uminumanak ka. Sagpaminsan man, wano masansan, isula iso nanang. Jak kayat nga agin inom suna, jak kayat nga agbarbartek ni Anton.
Bakit? Mm. Aging ka di itagat. Di nakpay napakawan ka iti pa nagbarbartik ko iti birthday ni paring Glenn. Pinakawan kan. Gaputa nasurok makabulanan nga di kay minumiti arak. Talaga nga jak kahit ulitin tuminom ti arak. Taawan mo ti sel-celebrarak. Ken awan mo ti special nga okasyon. Dapat lang. Kinuri no, the special nga okasyon, at dasal celebraram, tong palam di ti karim, tong palam ti nagtulagan ta nga, uminom ka ngam saan ka ngagbartek. Di ba? Naglawag ti nagsaritaan ta. Saan mo nga ipalagip bakit? Ket isungarod nga saan kun nga inulit pa eh. Ala, di ka nagpapauyo. Mailiwak yung kan. Nakasanot kinabayagnan, sipod idi nagbarte ka isumit ti kinabayagnan nga awan tinapasamak ka na ta. Kitno ko mga minsan ka nga nag-aaramid ti kasjay, nga pagsakitan tinakam ko, Anton, edi naragsak talat ako ma. Nalailo talat ako ma iti tunggal maysa. Kasanor nga daganas ko ken ka. Kasanor daganas ko makilid na ilo ken ka. Idinto nga malaglagip ko latta tilangam idi. Amom no ibagak ken ka, Anton, no makitkitak tilangam nga mabartek. Malaglagip ko daydi mamartek nga amak. Saan kun nga tuladen daydi amam? Saman. Ni apay. Anat mapaspasamak ken ka. Bakit? Abay, anak ko. Apet duldulo ka. Jakaw mo. Bigla maglatan nga maditi panagangot ko kadita makan. Anya? Ingkag pa check ka ba? Sapay mo ulawak. Saan nga tanga aginaw kan? Bakit? Agdadagsan kan sa amatan. Nadagsan nga peso ti bagi. Tepe lang kariring ko kasi nalagdagsan ti bagi nga bimangon. Ni, masikog kan sa ngagpaisong bakit? Kasasayaatan siguro. Intag pa check up. Tapno maamuan ta, maduktalan ta. Numasikog ka no saan. Yes! Oh, karuba! Agbalinakton nga ama! Masikog ni Melissa nga asawa! Uy, makatagari ka, apipukpuk ka mo! Kasat kina-excited ko, bakit? Maragsakan na klaunay, taadan bunga ti ayan-ayat ta. Yuhu! Yes! Masikog ni bagat ko! At tala ka, nakababain ka. Kadapi ko manya ko matibain ko, bakit? Dapat proud ak, nga agbalinakton nga ama. No lalaki kit pagbalin ka Anton Junior. Kasanor na babae? Antoinette. Amwen to pa'y ano, anya, iso nga si ka, saan ka ngagbarbartek, tapno maalagaan na kami, ti agbalinto nga anak ta. Kasi ko nak, bakit? Tungpale kon tinagtulagan ta, sorote kon tinagtulagan ta, nasaklaw minum ti arak, no ada ti celebrarak, ken no ada special nga okasyon. Kat nasaya at nalawag ti amin king ka. Adyak kahit nga maulit day dinaramid mo, nga kasta ni barbartek mo. Ala, saan mo nga laglagi pa yun, bakit? Saan mo nga panunutan day jay? Tapos di ka ma-stress. Kat sigurado nga maapektaran ni baby ta. Ay na, nakaragragsakak, bakit? Nakaragragsakak matlakay. Sapay ko tanasalon at to, ti agbalin nga anak ta. Sabay ko bakit? Bakit? Umay gayam da paring Glenn kandi kiti kakadwami. Ha? Apay? Umay da makipag-celebrate. Asino tag-birthday? Mabayag man pa iti birthday mo alakay. Ha? Kwa? Anya ti celebraram? Anya ti celebraran nyo ta api ay ebam, di kiti gagayim mo? Impakaamok kaming kadakwada nga. Masikog kan. Kaya dati makipag-celebrar kanya, kadata. Anya? Ala na bakit?
Urita espesyal dito nga aldaw nga. Naduktalan ta nga, masikog ka. Siyempre, namaragsakan na klaunay. Kat maragsakan mo dagiti barkada, nga agbalinto nga kukumpadreta. Nga maadda anak ton iti anak, maaddaan tanton ti anak. Sana bale? Basit lang ti inumek. Kaya't ko lang nga i-celebrar tayo, ti panagdadagsin mo, ti panagsikog mo. Basit lang Uwan, bakit? Sige nga ron. Anya ti kayo apulutan, ta isaganaan kayo. Makaamukalatan, bakit? Ay, masurunak launay ka deta nga Anton. Ay na Diyos ko pinanawan dagiti kakadwanan nga matmaturog yan nagtugawan nan. Anton! Anton, nagriing ka! Paunay ka matan! Inturog mo matlatan dita nagtugawam! Anton! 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 Sumalag ka! Ay nani? Di yu pa inpak ni mo dati naginuman nyo? Di kita matkadwam, di dakla tinulungan matan. Ura inyo nagdakal ako matbalay. Binaybayan da kamatlatan, pinanawan da kamatlatan. Ay, abi nga. Anya, siga pa iti makaungat? Sika lang aro din, tinaginom ti uray la. Anya, ay, masuro na ka talaga, King ka. Inta di unegan, nalami is ditoy. Nagsakit ka, kasano ka or nga makatrabaho. Tandaan nam, adan titaktak daram kanyak, adan ti responsibilidad mo. Hoy! Andown! Maya! Matababay ka lang. Anya ti kunam pinagsawan nak ti dakas, ha? Ay, aray ko. Aray ko. Abay, ay, giduron ka pa eh. Sagana ka man. Napanan ti pang-uran. Di ka sumrak? Di ka talaga sumrak! Hoy! Abaya! Api, pagsawan na... Alay ko! Alay ko! Alay ko! Anya tinapasamak aya anak ko. Api nga adat ospital ti asawam. Maganganap na ananang. Anya tinaramid mo. Natumba ka di manan kat nabetak ti ulo na. Kat damag ko kat nadait ka numot ti ulo na. Kasano aya tinapasamak. Anyat napasamak. Kat tinawagak na ti kakadwa na kinainuman na nanang. Pinagsublik ida. Taan niya, apay. Timbagak Apanday taray ti ospital ni Anton. Takas taunay ti barbartek na. Agar aruyot ti darayan ti ulo na. Apay, anyat na pasamak. Ada ka din ang kabil kinkwana. Wan na natumba ka, dikat na itupar ti ulo na. Saan ko nga natipilan ti bagik nanang? Anya. Anya nga di mo natipilan ti bagi manak ko. Gapot sorsoron kun tadi na kaya ti sumreg. Agbugkaw pa'y, sanak iwadag. Amo na nga masikugag, idurun-durun naklatan. Kitaan niya tinaramid mo ngay. Naglidem ti pa nagkita ko na nanang. Ngay di mangigamak na ti pang-ur, pinang-ur ko ti ulo na. Anya. Kasta mo tiraramidem di kinitatang, di ba? Ay, anak ko, angim saan nga ti ulo na't pang-uray. Apay magga ti ulo na't pinang-ur mo. Iso tinatamaan nanang. Tisorsoron ko kenkwana. Naglawag titulag mi. Pinalubusak nga uminom dat arak. Gaputa celebraran na kano, ti panagsikog ko. Angin kasta unay man ti barteknan. Sakit agbugka-bugkaw nga. Isupay ti makapungtod, maggumura kanyak. Supay ti mangiwadag-wadag kanyak. Unay ka mo, tinanak ka. Kat kumusta nga ron isuna. Tsaka mo. Makamumutsunan Ay na. Unay kan ayam Elisa. Nalabos mo day tangay naramid mo iti asawam.
apay mo't nga pang oram ti ulo na. Jakmat amo nga ulo na ti binapang-ur ko nanang. Kasti ko naglidem ti panagkita. Bakit? At dan 2 bulan, sipo di dinakmanindik, dinakpagpagun yan. Kanya ko matibagaking ka. 2 bulanan nga jak iminom iti arak. Kahit mo ba ito uminom? Saan nga kasta tikit ko asawan? Ang naging bagan dati sugat ti ulok malagip ko pala dati. Oh, nasayat mo ano malagip mo? Tap no malagip mo, no kasanot, no anyat inararamid mo kanya kaday di nga rabi eh. Kakurang nalaan kat matumbaak ti panangidurduron mo kanyat. Tikit ko asawa na no kumakasing makapungtot ka agad saan mo ko mga punpuntiryain ti ulok bakit? Nagistayanak nga natay nga rod. Basol mo lang Saan to nga maulitin bakit? Dapat lang. Ayun gayang bakit? Birthday ko itong Sabadon. Anya ti kahit mo sawon, Anton? Uray ta. Nariknak mo ten no kasano ti unget mo no makainomak tinalabas ket Anya? baka mabalin nga palubusan na kita ngem saan ko nga ulitin ti naramid ko nga nalabas ti inom ko. Kaya't mo manan ti uminom ti arak? Kaya't mo manan nga mapang-or? Saan ko kaya ti mapang-or bakit? Gaganga nga birthday ko agad. Kas tinagtulagan ta idi no, the special nga okasyon. Palubusan na kami. Pinalpalubusan ka idi, gapot at titulag ta, saan mo nga subsobraan ti inom mo, ngem anyat inararamid mo. So nga rod nga, agkidawak ti pamakawan mo, kanak kumapay ti gundaway ko nga, mangipanagnaking ka nga, agbaliw ako, saan ko nga subsobraan ti inom ko. Sige, palubusan na. makaamo ka. Agpainom ka, ngem adaking ka no uminom ka ti arak. Amamu ka unayin, Anton. Ibagam, kunamla dayta ngem into no, makaraman kan iti arak. Saan mo nga maigawid ti bagim. Ket masubraam to man ang tinom mo. Saan nga rod bakit? Nasaysaya at ibagbagaking ka, Anton. Nasaysaya at laangan, agpainom kalatan, ngem saan ka nga makininom. Sige, agayap ka, kadigadi gagayim mo. Painom amida, into no birthday mo. Ngem saan ka kuman nga umininom. Tanong amin, no nakaraman ka ni ti arak, saan mo nga maigawid, tabagim. Aging nga sobra-sobran tumanan ti inom mo, kat agpung tutak tumanan. Tandaan na, masikugak. Saan na mabaling kanyak ni Mrs. Stress? Uwan, bakit? Sige. Agpainumak to lang tangarudan. Ngamjak agin inom. Ala, kakadwa. Uminom kay lata. Ado tinay sagana nga mapulutan. Ken ado tin palamis ko nga beer. Kaya adamot empelite, adapejin. Makamu kay lata na. Yeah, abay. Sika pare. Uy mare. Api, di ka sumango ka na kami. Uy ngarot pare. Kaya tagtugaw ka na, sasango tayo, itang birthday mo. Ay, sige lang pare. Api katalyawam ni Mrs. pare. Pare. Apay mo't ka na kay gumti pang or ni Mrs. mo. Uy ngarot pare. Kinapi nga bambantayan na tayo. Pare, lagi inom kay latan. Saan nyo na nga pampansinin ni Mrs. Kon?
Kasi ka pare. Mag-set ka mo ta. Ala, ne. Tagayan ka ne. Saan pare? Ala, tagay ka ah. Hindi ka serbi na nga, inayapan na kami. No, di ka mo't uminom, di ka mo't mag-isango kada kami. Una pare, may met lang, nagsasangon tayo, uminom ka mo't kada kami. Makiinom ka mo't. Pare, saan? Nakilatan. Oh, oh. Hapi nga. Sang kakita mo't ni bagat mo pare? Yan api nga nakigimti pang or pare. Bambantayan na kansamot pare. Un pare. Ala, uminom kay latan. Hindi. Anderen na kansamot ni misis mo pare. Ha? Saan? Kwalaan. Ape nga organ na kay gimti pang or. Uy nga rod, ape kumikita dito, isa na kay gimti pang or. Kwa. Amangan siguro, kunana siguro no, at dati mangraut ka datayo, no. Anya, siguro agad isagsagana na laeng. Uno isagsagana na ngay pang-urking ka pare. Ay, uy, mati-ati kasta pare. Pang-uri na katasawam. Ay, sana mabalinti kasta pare. Napanandete turid mo, napanandete kinasiga-siga mo pare. Pare, nagbalbaliw akong pare. Pare, ibagaman tipod no kada kami. Nga anya pare, di anya pare. Idiin taray dakat ospital. Imbaga ni misis mo nga, natumba ka kanoy, tinagtugawam, tinagiddaam. Iso nga, nabutak ti ulom. Uwan pare. Natumba ka nga talaga? Kat na ito parta ulom mo, no? Wino anya pare? Wino pinang-or na ka ni misis mo kaday di nga rabi. Ha? Ay? Anya? Ape ko mga pang-uran nak ni misis ko pare. Dakay mat. Saan? Ay, ape nga nga kasla mabut-buting ka ni misis mo pare. Kaya di naudi nag-inom tayo ka. Binaybayan na kamulat ah. Kwa pare. Umasidig ni bakit ko. Mangmangig ko ti saritaan nyo, mga pare. Mare. Hindi magarabi mare. Gyabang kami kaya din sa ganang mapulutan. Awan ti anyaman na. Ala, enjoy kayo. Ita nga birthday nila kay ko. Agiinom kay lata. Ado ti mainom kada pulutan dita. Ngayon sa ganami para kada kayo. Angem, pangaasiyo Mare. Saan nyo kuman nga awisen pa ni Anton? Saan nyo nga kulitin? Ano ibaga na nga din na kahit uminom? Ay, sige mare. saan mo mit di nga kulkulitin? Di ba pare? Wen bakit? Saan dak nga pilpilitin? Kasti ko nak Anton, mangmangeg kayo. Ay, pasensyakan mare. Saan minton nga ulitin ti mangpilit kini Anton? Nasayaat no nalawag ti amin. Nala sige, ag-enjoy kayo, aginom kayo, uri agbarbartek kayo, takay kayetyo, basta diyo paininuman ti arak ni Anton. Tano saan? Ne. Ilay-lahit na mo tin, itapang or pare. Pare. Sige, panawang kayo. Sipod day di nga kasangay ni Anton nga asawa kasin yung saan mo nga mininom iti arak. Gaputa, mabuting siguro nga mapang-urmanan. Ngem di kinagpaisuan na agbababawi akaday di naramid ko. Talaga nga naglidim ti panagkitak. Saan kumot ngayong gagarang ati ulo at mapang-ur ko. Ang mayat-mat ko nakta iso ti nagnakman na. Iso ti aramatik nga pangbutbutin ko kingkwana. Ngem numanen palagipan nak ni nanang nga awan kanot na saya at nga maaramid na dati nga pangbutbutin ko iti asawak. Mas daawak kini nanang. Da idi agdenden na da pala kada iti tatang kasi mo tinararamid na. Saan na lang nga binutbuting day di tatang no talaga no di ka talaga nga dinangdangran na.
No tay mabarteken ket palpal ken na ni tatang. Isu nga agkid dawak man, ti balakad kada kayo, agsaludsudak man mga kasin, agpaiso ka di nga, adamadi nga maited dati nga aramidi kiti asawa, nga no kayat na ti uminom, kayat na ti agselebrar, kayat na ti uminom iti arak, pangtaak, nga pang-urek manen, akas ti pinang pang-ur ko kinkwana idi. Adamat marikrik na kasin yung panagbaliw ti langen-langen ti asawa kanya langen-langen mi nga agasawa nagbali ti panakilangen na kanyak saan unen nga deti na sweet kanyak kasla day ad-adda nga mariknak nga mabutbuteng. Araramiden naman ti amin nga responsibilidad na ti trabaho na ititalon ti panangi tednamot kanyak dagiti kasapulan mi nga gina. Ngem saan nakas idi nga tunggal makalagip kami ket agpapas kami ti ragsak. Kasla addan ti diding iti nagbaitan mi nga agasawa sipud kaday di panakapang-ur ti ulo na gapu iti nalabas nga panagbartek na. Sagbay nga maladaw ti amin ket madadael ti relasyon mi nga agasawa nang runa ket adamat nga roden agpitpitik iti tiyan ko balakan nadakman kasi no usto ba deti araramidek wenno adda ka diti nasaysaya at pengaramidek tapno no ti kasta ket gawid ko ti asawak nga subyan na ti panaginom ti arak. Dahil nga ro ti pakabuklan ti pakasarita agkasin nga sabi ko magat nakaibatit adal ken nakaited liwliwa kadagiti dimngeg ken nagbuya. Yun akong tagyaman kadagiti mangted ti balakad ken kang runaan na pagyamana kasin ket kengka ti kinalaing mo nga nang tedbiag ken nang idrama dati nga pakasaritaak. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagaya mo, Melissa iti Isabela.